Kalau titiang isik bulu ngemana paukut dan titiang ring ke kubu santuk jak ngelemah titiang kelam inguh paling mengenap perasaan titiang inguh paling sekali nak buduh. Segar 15 hari wen tiang gelam. Ambillah sampun titiang kamu mai sampun titiang ngeruruh napi kewentan sujatin ni tiang ngeranang sapuniki. Makin pasrah titiang nunasico titiang ring susuun titiang ring pura. Medal itu mapaniko abawas ring damuh ring titiang kawentana damuh arus madruwe seselat ipun mawasto keris sampun kentan titiang dados damuh blog paling titiang kamu mai matakian ring dijo nak sampun kal numbas keris aji kuda titiang tanuning sampun kenten matakian titiang sering wan-wan titiang ring bapan-bapan titiang sami sampun kocap ningah titiang berita Riko wentan pande mawasta jero pande ketut nalo ring belah batuh. Ampun tiang Riko tiang kentan dumun sarang jero pande ngerah dino ngerah nah petaken harga ampun kentan malih titiang bingung nilainya cukup besar nih kalau nilainya ampun kentan tiang saking manah titiang kaldot segar kaldot angin titiang ayah pun kentan ring tigang rahino sebelum purnamo rauh malih tiang mereka ring jero pande ketut nalo ring belah batu jagi matempahan indek keris nika. Jadi sampun numbas nika tiang pokoknya ngangsah di tiang nika. Mangdo tiang mederwai ke mantan nika keris. Minab nika pemargen di tiang mogi-mogi di tiang nemu rahayu.